India Constitution, India Constitution, Constitution pu ke pilo. Constitution pu lake det kekim aron. Det kekim aron lake. Komatne kaheno klemdetsi laphan arrest nangji pu aron abang kali lake. Lake det kekim aron. La selamlo, India adang isi aphan la selamlo. Lake si tok-etlo. Son thakthak volume sirkep do. Namanya akitab pak sirkep do, adun adun, lapuson eson vet kali do, kaprek kaprek lo. Ahut theklonglo, itum Karbi atum aphan, inglong arat atum, ilitum inglong arat atum aphan ke, nangtum methang ahem le chikim non pusi, ilitum ahem su, arlo akaprek constitution pusi dak toklo. Page 549 along. Lake Supreme Court a judge, Supreme Court a judge pulote kethenei a judge lo India angbong, alangli si pulo. Ilitum aphan lasi Sixth Schedule nangpilo. Sixth Schedule ajakong pensi. Sixth Schedule ajakong angdengpi isi along pensi ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous District nangselam pilo. Autonomous District lake angdengpi isi pensi selamlo. Lapen angdengso hini along abangke ilitum aphan labangso a-autonomous district kopusonsi kasolai poma labangso aron, labang mane aputa sil kaselam nangji aphan la angdengpi hini angdengso throksi alongsi tokdetlo. Ilitum adet ke democratic country. Democratic puke lake demos kratos pu aphan lake Greek alam. Demos kratos. Demos puke muluk pulo, kratos puke ajakong pulo. Lasi demos kratos, muluk ajakong pensi chari nangji itum autonomous council ke, itum autonomous district ke. La autonomous district kasolaiji aphan council nangji, council ta muluk ajakong pensi solai nangji. Recho ke non ke ajakong avelo. Lake ajakong pipedetlo recho atum aphan ke non ke. Lasi ilitum aphan la rat ajakong pen chari nangji pusi ilitum aphan Autonomous Council ilitum aphan nangpilo. Meeting kedo Autonomous Council puke auto puke emethang pu aphan. Emethang, emethang kasolai ke, methang keklem boi amei pulo. Autonomous Council puke methang keklem boi amei. Laphansi Autonomous Council pulo. Lasi methang keklem boi amei along inut banghini tot chongle ke mi kali, lake rat atum aphan alam arjusi klem nangji. Ante rat atum aphan alam karjuji pulo tangte la keklem boi amei along arnivang ke kedo-an amuluk atum aphan ke hangver un-e. Lapen halatum damver ta un-e. Arjuver ta un-e. Lapusi la kopuson ante lake klem nangji. Lasi rat atum alam kachini nangji te rat atum amonit alar le nangpachetoidun anang. Lasi council along monit itum, ilitum alar si ilitum chetoidun titilo. La election ke ilitum alar kachingvai lo. Ilitum chininedet. Election ke itum alar si kachingvai lo pu ilitum chininedet si ilitum poisa chohangdun rong titi. Lapen hor chohangdun rong titi. Lapen ke phak-ok chohangdun rong titi. Lapen halatum ta chini amatsi election kehaiji aphan popo thang buiklui hak amonit seta un-an phak nangronpo di. Mo pen chinilo di. Sixth Schedule apotsi EM kacheplanglo, lanta Sixth Schedule ke aphu chingkiptedet nangji pu surong. Lason abuiklui hak atum aphansi ilitum ingvaidun rong titilo. Lasi, lahelo lasi ilitum hala kachingvai thekji aphansi ilitum aphan Autonomous Council Kopusonsi kapangni nangpo ma pura,